Ngarang August 15 Indian Independence Day ki humfudraga taro suba thoranga mari leinana Imphal gi nagamapal singjubum leirakta leiba mai Manipur na salai chapi barrel khutsam naduna Save Manipur Save India haiba teamda Imphal gi Kangla Western Gate gi bike rally ama lamtharaduna palan thoramasi pangthokre bike rally adu Imphal gi Kangla Gate gi lamtharaduna Imphal gi maru iba North AOC Minuthong Lamlong Bajar Dingku Road Chingmairong Assembly mamang Thangmaiban Khuyathong nagamapal wahengbam kai Sampat, Kwakaichal Bazar Ngana Pitong, Pishumthong, Singjamai Bazar, Kongba, Wangkai, Konung Mamang, Nupilal, Governor's Road na Chingba Laglaga, BT Road Chalaiba, Sahid Minar Makongda Thungki. Save Manipur, Save India Bike Rally ga Luina na Pangthokiba, Humfudraga Tarusuba, Indian Independence Day Thoram Aduga Mari Leinana, Mai Manipur gi Wangangloi, Luang Lema, Salaingan Bina, Rally Asiga Mari Leinana, Wafam Kaya Fundoki. 1951 the base year oiraga implement to binaba honabiu aduga narco terrorist kuki militants mayam asi akhoi gi lebak te gi lathokpi ko su terrorist mayam asi su lathokpi ko aduga akhoi gi lebak ase community mayam na khunda ba lebak amni mini india makhalamani aduna Manipur kairapa haibadi India kairapa ka chamane Manipur kairapa de India kairapa de Malem kairapa ni maramdi akhoi gi Kangla gi civilization da akhoi gi papal Malem gi papal akhoi de leiri budo pakhang bagi papal lei Malem gi firal akhoi de leiri Manipur mutba matamda India mulakani aduna masi masak khangna akhoi gi puwari masak khangna masi state amasung India government na khangbam thoi aduga wafam amana handa recently Honorable Home Minister Amit Shah na akhoi Honorable CM Ming Oida Panjarabada respectable Sir Biren Bu Pham Tahandana ba hagiba wafam ado maduna takpadi Amit Shah na center na akhoi puwari kharada orasu khangye haina khali aduna akhoi puwari ase amuk makhata na khangbigo akhoi karapa matamda Manipur gi ngamkhai karapa matamda India karakani haibasi masi khangjin biu haina ai appeal tokjari